7, yekker uxembeṣ, ukan d-yerr ttaṛ. Yekker amek ara yexdem, ijmeɛ-d deg imeddukal-is armi yessaweḍ 72 n yemcumen, yesɛelm-asen lbaḍna. Yekker iṣneɛ-d asenduq n ddheb ɣef lqedd n Uziris. Ixdem lweɛda, yeɛreḍ-d leḥbab d imawlan. Asmi ččan swan, yenṭeq ɣur-sen: "Hata usenduq-agi n ddheb, walit-t. Win iwumi ara d-yas seg-wen, ad s-t-fkeɣ yines." Ttɛeddin yiwen yiwen, ttqissin iwumi ara d-yezg. Ulac. Iqqim Uziris d aneggaru, yenna-yas: "Ɛreḍ ula d kečč. Ma yusa-yak-d, atan yinek, d ddheb. Ad yernu ɣer lxir-ik. Medden ḥwaǧen zzyada lxir." Yuẓ Uziris, mi yekcem deg-s, yusa-yas-d am txatemt. Mebla ma yeḥtam, tawwurt teɣleq-d fell-as. Asenduq wwten-as imesmaren n waldun yefsin. Yekker leɛyaḍ, ddunit tekker ad telḥu. Set d yimeddukal-is refden asenduq-nni, wwin-t di teflukt, sderben-t anda ileqqay wasif. Asif yefka-t i lebḥer. Ma d Izis mi tt-yewweḍ lexbar, terfed ameǧǧed tsuɣ. Allen-is runt-d d leḥmali armi feggḍen ula d isaffen. Tewwet deg ijufaṛ-is, texbec iman-is, tḍegger tafwanart-is, tessexnunes acebbub-is, temmeɣ i lexla, teggul ma tennejmaɛ-d s axxam, siwa ma s wergaz-is. Tedda asif asif, anda twala yiwen ad t-testeqsi. Ur twalam ara asenduq wwin-t waman? Akkenni armi temlal imeksawen, nehṛen-d lmal, rran-d azal. Tenna-yasen: "Ur twalam ara asenduq wwin-t waman?" Asenduq-nni wwin waman, iḍher-d akka wawal, atan i Biblos, di tmurt n Finisi. Asenduq-nni ɣef yeɣleq Uziris, deggirent-t lemwaji n lebḥer armi i t-ḍeqqrent ɣer lberr i Biblos di tmurt n Lubnan. Yezga-d ɣer lḥefr n yiwet n tzanet, tejbed-it lǧedra-s tgemmu armi telḥeq s igenni. Mi tt-iwala akken sselṭan n Biblos, teɛǧeb-as. Dɣa, igzem-itt-id, yerra-tt d ajeggu di lberj-is. Izis i d-yufgen am tetbirt si tmurt n Maṣer, tewweḍ-d, teɛqel Uziris daxel n lǧedra yuɣalen d ajeggu di lberj n sselṭan. Izis teqqel-d d taɛeṭṭart, truḥ tessutur tin n Ṛebbi. Tbedd ɣer umnar n lberj, teffeɣ-d ɣur-s tmeṭṭut n sselṭan. Tewwi-yas cwiṭ n wewren. Tenna-yas-d Izis: "Ad m-ibarek Ṛebbi, lameɛna nekk mačči d awren i bɣiɣ." "Acu tettḥewwiseḍ ihi s tmexluqt-agi? Lxir, ncallah." "Twalaḍ ajgu-yi n tzanet ibedden dihin?" "Acu t-yuɣen ujgu?" "Daxel ujgu-yin yella usenduq n ddheb. Deg usenduq-nni n ddheb yella wergaz-iw. Eǧǧ-iyi ad d-kkseɣ argaz-iw, ad t-awiɣ. Asenduq-nni n ddheb ǧǧiɣ-awen-t. Ula i xedmeɣ s ujgu-nwen." Tameṭṭut n sselṭan yellan akka tḥemmel tuffirin, tessekmumus i yessi-s d leḥbab-is berra n tiṭ n sselṭan, teqbel s lferḥ ayen teṭṭalab tɛeṭṭart. Ulac deg-s, awi azeqqur-im s tmexluqt-agi. Acu ara xedmeɣ s ugejdur, ma ay d-iṣaḥ ddheb? Izis terra-d lǧessa n wergaz-is s axxam, tessawel i Anubis ad tt-iɛiwen. Ṭṭfen, nnḍen-as ijermyaq am tattalt. Izis tesberber fell-as, tettsuḍu-yas ɣer tmeẓẓuɣt, testewtiw-as. Teslufuy-as armi d-yelli allen, yuɣal-it-id ṛṛuḥ. Maca ur yezmir ara ad d-yenṭeq neɣ ad iḥerrek. Refden-t ad t-awin ar wanida ur t-ittaf ara Set. Rran-t deg yiwen ifri, yiwet n tuzwiɣt uɣanim, rrif n wasif. Akken ad s-fken lweqt di ṭṭmana, armi iṛebba-d ifadden. Ttawin-as lqut d ddwa s tuffra. Yiwen yiḍ, Tziri, Sat iṣubb ar wasif i wakken ad d-iṣeyyed ibriken. Dɣa mebla ma yeḥtam, armi d-yeɣli kan ɣef Uziris. Ziɣ mazal-ik ur temmuteḍ ara a yemma-k. Iwet fell-as, yenɣa-t. Iddem-d ajenwi, igzem-it ɣef 14 n yeftaten. Mkul aftat anda t-iseɛreq, i wakken ad tfak temsalt n Uziris i lebda.